Upernissaq maajip aallaqqaataani Qasigiannguani utoqqaat illuannut angut utoqqarsuanngortoq pulaagara puigukiuppara. Aatsaat takugaluarlugu inuppalaassusaata nuannerluinnartumik tunivaanga. Sunaaffalu immiutereerinni ullualunnguit qaangiuppata toqukkut qimagunniartoq. Inuk nunaqqatiminit nuannarisaasoq Qasigiannguanullu sunniuteqarluarsimasoq qallunaaq kalaaleq soorlu imminut taama taasoq Arne Falk Petersen 1934-mi Aasianni inunngorpoq, angajoqqaanilu qallunaajusut ilisaritippai. Rigmor Falk, sygeplejerskiusoq, Aage Petersen, niuertorusiusoq, naapipput Aasiannut katillutik. Taava niuertorusinngorpoq, ataataga Akunnaami. Taava anaanaga sygeplejerskiugami ila ikiuisarpoq Akunnaami napparsimasoqaraangami. Taava illorput ikileraangamikku Nuukkami ikarisami. Aallarami allamik sanappunga Akunnaami niuertorusiit illussaanni. Arne uani apersorakku 84-inik ukioqarpoq, aasarlu manna 85-ilisussaagaluarluni. Aasianni 1934-mi inunngorami paaliorteerisimasani aamma pingaartippaa eqqaalaassallugu. Suu, inunngorpunga Aasianni. Juumooraara Juliannaanngaluaq Geisler. Atia taanngukku arlallit immaqa nalussanngilaat kinaasoq paaliorteeraq. Arne nulianilu Amalia Qasigiannguarmiuusoq tallimanik qitornaqarput ernutarpaaloqarlutik ernutaqqiuteqarlutillu. Arne nulianilu tamarmik maanna peerunnikuupput. Inuunerit tamaat nunatsinni najugaqarpit? Naa, atuarpunga tasuinnarmi ukiut arfineq-pingasut. 46-minngaanniit 54-imi. Taava tamaaniippugut 54-imi amerlunnersuaq peqqutaalluni. Taava 56-imi avalappunga Qallunaat Nunaannut. Tappavunillu ukiut sisamat. Taava juumuussaasoq Amalia tassa katippugut Qallunaat Nunaanni. Taava angerlarpugut 60-imi. Taava tamaaniippugut 60-imili Qasigiannguani fabrikkimut susillugu. Sulisorpaqqaallarmali Upernavimmi, Tunumi, Kujataani, tassa tamaani fabrikkimi assinik qalipaajasarallarami. Pikkorinnersaat, arnat qalipaajarsinnaavaat taamanikkut qalipaajariikkat op til 28, 30 kilo. Assammi. Assa. Ajornaqaaq. Sulilluartorsuit. Suu, ilaanni. Sutut ilinniarsimagavit? Ilinniarpunga Qallunaat Nunaannut allaffimmiumut taamaattutut tamaannarpunga. Aammami allaffimmi aallarteqqaarpunga KGH allaffiani, fabrikkilu allaffiani. Taakku paarlakaallu. Aasakkut fabrikki allaffiani ukiukkut KGH-mi allaffiani. Imminut kalaallisut isigivit imaluunniit qallunaatut? Tassa tamaasa qallunaanut. Aamma meeqqavut tamaasa ila atorpaat. Soorlu angalaraangatta ila aappaa kalaallisut oqaluttut aappaa qallunaat qanoq eqqarsartaraluarnerput akuusut tassani bussimi imaluunniit qimuttuituni. Oqaloqatigiikkaangatta iloqaatimagu. Nakkukka. Inuunerpit annerpaartaaq Qasigiannguani? Suu, tassami taamaammat oqaannaraanni 60-imili massakkumut. Meeraagallarama tamaannaqquttarama. Aasianni angerlarsinnaanngikkaangama, Ikaasammut Qasigiannguaniittarpugut Blichiunngaluakkunni. Pania atuaqatiginnga Kirsten Blichiunngaluaq. Tassa taanna tungaanut Qasigiannguaniittarpoq. Siullermik Aasianni atuarpugut. Sorsunneq nalaani angerlartarlugu Ikaasammi sommerferieraangatta. Taava Ikaasammiilluni, meeraalluni. Arne, aamma illit pinialunnik nuannaraajuk? Suu, pinialunnik, soorlumi Ikaasammiikkama 54 amerlanerit peqqutaalluni. Paanguliorma allaat pisaraaruma killuttugaanni atua. Tumi uterlugu paanguliarsoq. Natsersuarsuaq. Naluleraakku qanoq toqussallugu. Nalunnginnakku tuppiaq eqqaani qassusiartoq. Avaalaanngilaq tuppii tuppaani puuseq uperinngikkaluarami tikiukkami quttasseraallarput saniani innakarluni. Kiisa pullalerpai imaattunik ila aatarsoq. Klapmyse. Qallunaattoorlugu. Uma kiinneqannginnut Savimmik isaatigut. Pisaraarput taanna paanguliaq. Arnep ikinngutigisimasaasa ilaat Angerla Olsvig nulialu Arnajaraq Olsvig Arne pillugu nuannersunik eqqaamasaqarluarput. Arne inuk nuannersuugami. Ukiorparparpassuit fabrikkimi tasamani suleqatigisimavara. Ukiut ikattut taava uanga Arne suliunnaareersuvara, suliunnaarpunga kingulliullunga Arnemik. Uanga tassa 67-imi maanga pivunga, kisianni 64-imi maaniikkama fabrikki takanna assaannarmik qalipaajaangallarmata takanani. Tassa paasivara aammami ilaa ima oqallerittuunga, kikkunnut ilaliuttuugami oqalulluni. Tassa tassami aamma isikkua qallunaarpasittorsuugami ilaa qallunaajugami. Oqarnialeriallarmat kalaallisut siullermik assorsuaq Uummannap eqqaamiorpasittorujuuvunga massakkut soorlu kingullernut nipaallanngoriartulaarluni. Oqaleriallarmat kalaallisut. Ila tassami taava akuttusuujugami taamanikkut qallunaat kalaallisut oqaluttut. Nuannersorparujorujorujorujunnik eqqaamasaqarfigaara. Taava aajuna nuannernerpaaq eqqaamasara. Taama tallimanngornikkut aallakaasaratta ungasiisaqarata aqissiniarluta imaat qaleralinniarluta Niaqornut Tunuanut pavunga. Niaqornut Tunuanut Ilulissat Kangerluanut aalisariarluta. Taamaallu taanna tappavunnaratta fabrikkimi sulisut ikalluta illuani unnuivugut. Qanga sikkorittorsuugisaqallarmat. Taava Arne inuk nuannernera puigorsinnaanngilara ulloq manna tikillugu. Iperartullaqqikkami. Taava aamma uatsitut kalaalivittut inuugami Arne imaat. Taava nuannarigakkit taamanikkut uangaasiit oqaluallunga oqarama. Sukkaniutissuugut Qasigiannguit tungaannut Tasiusami najoqqaalluta uterluta. Taava ukaleqarajutut tungaanut sikumaaqqareerluta Qasigiannguit tungaanut ingerlaarluta. Uanga oqarfigigakku aaruna imaat. Qanormi qallunaamut umaai. Qallunaamut ajukuussuit. Imminut nimeruni, ipaariarluni imminullu nimerluni. Ima tassa Arne ipaqqarittuugami. Tassa ingerlavugut katappaa. Ilumummi inuuneq tamakku eqqaaleraangakkit assorujorujorujorujuk nuannarisarpakka. Arniuna inuk nuannersoq, nuannersuivik. Arne qimussertarsimaqaaq sukkaniuttunullu aamma peqataalluartarsimalluni, soorlu Uummannaq kaajallallugu sukkaniuteqataasarnermini angusarissaartarsimalluni. Iliviuvunga qimussit 36. Takkuu. Ajunngeqaat. Suu, nummer kinnerpaamik tamaani akullermik uterlugu tamaani. Taava nummer 6. Aamma tamaani qimussit. Qimussilerpara, jeg var 6 år. Avannaata Qimussersua. Suu. Isittarlungalu maasarlungalu allanut. Qamutit maalisaraat langlineerput. Aqerutik puigorlugu. Qamutit makatikka taama maallunga. Issittarallarmat. Arne quiasaarlunga aperaara suna misiginngitsoornikuuneraa. Ina, naluara suna misilinngitsoornikuunerpara. Tamaasa misilissimagunarpakka tammartarlunga. Qimmit akornanni sinittarlunga. Ata, taanna, aamma skide nervøs, aamma oqarfigaama, du kan være, tak for en kop. Mulunga, mulunga, mulunga. Batteriit pujorami, taava ikaasaqaqqat ilersittarami pujoraangami ersinnginnami, sikulu ajorluni. Unuinnallarami. Tipe, kisianni kialaarsuaq. Qassinik ukioqarlutit? Der har været 19-20 år. Sorsunnersuup aappaa 1945-mi taamaatittoq suaarutigineqallarmat taamani Aarni 11-nik ukioqartoq kammanilu qimusserusullutik pituutassaarussimapput. Sorsunnerup naammat Aasianni qimusseratta pituutassaarukka kammit nuliata inioqqaviat pituutartai killorlugit. Namerneqanngilaq festernermi ilagut ila sorsunnersuaq naassoq. 5. maj 1945. Taanna nalaani tamaani ila Aasianni efterskolernertaa nalaani. Aamma avarnikuunnga tamaani. Uppitippara ataaseq naffisaq. Aamma aavarnerup nalersuarigamiuk taamanikkut qimussimik. Aavartarlutillu pinikuugami maani Qasigiannguani. Ukiukkut qimussimik. Imaat qimussimik aavarlutik qavugarsuaq. Ussuttap qavunga. Aarni aamma misilinnikuuai tamakku tamaasa. Aamma qajartornikuuvugut taanna suli quianarneruvoq Johan Terkelsen. Qaami cykelersinnaaguit qajartorsinnaavutit. Qajaq atussuat sissami ikkat ikinngama taseqaluunniit minut, minut. Oqaluukkami kingussagaluarput usuusaatigut makitissuatik naqqatiguinnassaq. Immaqa 2 minutter inuullugu. Naseqqajaperlu. Makitippaanga avaarama kina kraanami ikeqqissaaq. Qallunaanik qajartulorama, qallunaat qajaa allaaneroqigami. Ukua tassa oqariarami balance ila cykelersinnaagut. Ausi, tamaannarami 54-imi aamma peqqutaat cykelikka nassarakkit. Aatsaat ikarisama cykelimik takugama. Taava apparaternerpimmi sisuniarlugu kalunamik katattorama. Eqqarsarpallak kingunniarama annissagama ila assut ingerlaannallarama imaat. Cykelit. Imaat anninngilaq. Kiornukkaluarnerpaat taakku cykelit. Ikerasammiutut suli oqaluppit? Suu, Ikerasammiutut oqalupput. Qanoq paasisarpa salinniittoq Paalinnguaq niaqornarmiuugami sanileri. Taamani oqaluttugut. Qasigiannguiarpallattarsimassuutit. Suu, suu. Tassa oqaluttarnera kalaallisut immikkooruteqarami. Naamik paatsoorpoq. Tassa nuannersorujorujorujussuarmik uanga eqqaamasaqarfigaara. Taava inuit tamatta pikkorittorsuunnginnatta. Rejleriffimut angallamminik suliaritinniarluni noqqaasimavoq tamakku ilaat uanga eqqaamasama ilaat. Taava qallunaatut oqarniarsarisarsimagami fabrik naalagaanut ikioqqulluni. Taava Aarni Maasip oqarfigisimagamiuk: Ajunngilaq, kalaallisut oqaluinnarit akornutissaqanngilagut, sunaaffa qallunaatut oqaluinnarnasoralugu paatsoorluni taassuma. Tassa tamakku nuannersorparparujorujuit atorsimavagut. Inuit fabrikkimut paasiniaasarput suliartortorpassuit. Raajarniallu maskiinaminnik ikioqqusorpassuit. Tassa Aarnip tamatigut nutserullugillu oqaluuttarpai. Aamma kalaaliinnaanngillat, qallunaarparujuit siullermik raajarniutillit tassa noqqaasuartuupput tasamani. Aarnilu oqaluttaaserugami, Aarni oqaluttaagami. Akisussaaffilerujuugami Aarni ikattuni akisussaaffeqarpoq. Akunnattoorneq ajorpoq. Naamerluinnaq. Inuk nuannersuuvoq Aarni. Aamma Aarni oqaluasaartorujorujorujuugami. Imaat. Tamakkununnga angalaarnikkullu tungaanut sorpassuarnik Aarne iluaqutaanikuuvoq Qasigiannguani assorujorujorujuk. Taamaammallumi nersornaaserneqarsimavoq. Tassa Qasigiannguit immikkut kommuniugallarmat 1996-imi ima oqaasertalerlugu. Nersornaat Qasigiannguit kommunalbestyrelsiata siunertaraa Qasigiannguit Kommuniata nersornaasiuttagaa inunnut suliniarluarnermikkut eqiasuissutsimikkut maligassiuilluarnermikkullu Qasigiannguit Kommuniani ataqqinaasertariaqartunut tunniutissallugu. Ukioq manna Qasigiannguit Kommunia aalajangersimavoq nersornaasissallugu Arne Falk Petersen. Qasigiarmiuulluni qanoq ippa? Nuanneqaaq aamma sila alianaattarami tamanna allamik illoqarfiup ilaa naleqqiullugu. Taamaallaat ippernat. Alianaassinnaannginnami ila ippernaqarnani allatut ajornaq. Kisianni immaqa amerleriarama imaannaassaaq kiinaq ajorpaanga ipperneq. Ilakiit ippeqisarput uanga naamik ingasappallaaq. Kisianni ataaseraarluta angalaarluta Kangersunermut. Allatut ajornarpoq angerlarpugut ippernat. Naamik ajornaq. Angerlaannarpoq ippernarsuarnik. Massakkut taava arlaannik aliikkutaqartarpit? Suu, tamaani kryds og tværs. Ila hjernegymnastik. Taanna assut inorm aviisillu atuarlugu, atuaqarlugu ila atuallattartoq. Aneertarpit? Suu, ilaana Farit alakkartarpara. Aamma tamaani pisulaartarpugut ila gymnastik niunnua. Ajornaqaaq 17 qarunnarpugut ullumi elevator strikeqataavoq. Sulisartulluani. Suu. Kalaaliminernik nerilluartarpit? Ilaana kalaalimineq tamaasa nerivakka sungiussimagakkit meeraagallarmali. Puisit mamiinuallaat kinertuleralugu. Massakkut sapissagaluarpoq. Aamma tiguk ila tiguttorluarpugut. Kostskolemiikkama tassa tiguttortinniarsarigaminga. Puulikip tigua mamaattoqarpoq Puuliki tigua. Nu skal I bare se, hvad de spiser på Grønland, taama oqalukkama. Oqummiukkakka taanna Puuliki. Tigupajussaaq oriapallak. Mamaak. Suu. Danmarkiliallattaasarputit oqarputit. Suu, aamma ukiup affakka. Tassa ila una amerlunnersoq peqqutaannga imaallaat kalaallit ilikkaqqipput. Tamaannarpugami 54-imi, tasukkut tamaani ila oqallattarsinnaasoq. Suna ilikkarniartoq. Ikaasammiillunga ila imaaliallat ilikkarput. Avalaavimmik 46-mi ila qallunaatuinnaq. Taava tamaanga pigami 54-imi ila qallunaatuinnaq sukkut tamaani kalaallisut ilikkaqqippara ila. Qujanarpallarmat ila nunaqarfimmiikkama. Taamanikkut atioqarfimmi ila massakkut nunaqarfinngorsimappat asimioqarfik. Taava ilikkaqqipput kalaallisut. Aammami iluaqutaasimassaaq ilinnut. Suu. Taava qujanartoq taama silataangiaakkaangamik aamma ukiutoqqami silataangiasaartut illuviit illumut. Taava taanna jakassaa illuanut pigatta iseratta. Oqarluttorujuullunga suli kalaallisut. Pilluaquniarlugu qamittooratta usi qullermi. Taakku alaatin lampikasii. Tamatta nalaani atortut sussaaginnagu. Taava paarlakaalluta pilluaquniarlugu tulliguukkama aassaa ujarlugu. Qaniakaajutigalugu ukiortaami perlerit. Oqarniarlunga pilluarit. Ukiortaami perlerit. Sunaaffa ilikkassamaartoq. Kalaallisut oqalunneq. Juammaagaluaq. Taanna aamma qujanaq. Lillebroriugaluaq tassa imaattoramiuk, sanaagamiuk ipaatanngorami. Taava oqarami, kan få en lille fisk. Paasisimavaa fisk. Juamma. Tassa ipaatsioratta. Nigeriaanngormat meeraqarami. Uorsaganngu. Sanaakkatsigu, taanna, ilai tiauta saamuugaluaq, suliaraa, ilai perlerpaa uanga allunaartaata qitulisarlugu. Juammaagaluartoq majupparput lillebrorimut tunuukkiartoq issiasoq privatertarpiuk qinngunnguani. Hvad skal jeg med det? Paatsorujussimasoq juamma, jeg skulle have en lille fisk, og ikke pisk. Utipallagivara aamma aalisakkanik pajullunga. Imaallaat taanna niingeriaannguaq ipaartarta. Aarni aperaara 84-inik ukioqarluni qanoq innersoq. Ja, soorlu 80-eqarluni. Qanoq oqassaanga soorunami ila malugaarput torraliartorluni. Kisianni ila pikittaarmat alallugulu. Iluaqutigaara. Aamma inuuneq allatut isiginarsivaat. Suu. Taava soorunami ila maani pigalugu allanngorpoq inuuneq. Kisianni sapinngisanngoruni ila niniarsarisarpugut niukkut isuillugu taamani eqqarsaatilaarlugit. Aasianni atuarallartoq taanna ilanngussinnaagaluarpoq. Kamiugaluaq sakkortoqimmat isattaramitigut naalagikkaangat. Taava. Sisamaalluta Bente Upernavimmi niuertup ernera. Taava Louis Øster Jørgensen Qullissanik, Knud Nielsen uangalu. Taava cigaretti taava maaniiginnartarami, tillillattaannguaq cigarettini. Tipituumut. Pujortarut. Pujortarut. Iserutta tassa asassuuvoq. Taava Bentia kifferigamikku Bentia. Taava Bentia paaliartoq. Kami nøglehullet pissanganarpoq atisaqanngitsoq. Oqaatigigammitsigu kammimut. Unnugu innareertugut ved halv ni-tiden kammisertoq. Jeg har stjålet, tassa nalunngilarput Bentia oqaatiginnissimasoq. Ude på gulvet. Uanga qava kingulliup sakkaminga ilakka uanga kingulliup qianngilanga. Nuannaarnermik nuannarisaqarpasi? Assorsuaq. Nuannarisaqarpasittoq imanna, oqimaatsuliortussuunngitsoq ila inuk oqittumi sulisorlu oqittumi kajumissaartutut ittaramigit inuit sulinerani oqittorsiutissanik soorlu nuannersunik oqalulluni. Utoqqaat illuanni perpallammalli ullut tamaasa pulaannginnatta ulloq tappikunga utoqqaat illuanni. Aarni sunniutilerujussuugunarpoq aamma tassami ila angalanikkullu sunalu tamarmi qareerpasinnginnamiuk ila una kalaallisut oqalukkami tamaasa nerisassanut allaat immaqa tassami. Suu taamaassoq. Ikinngutigiilluaqaagut ukiorparujuit. Taakku inunnguit aamma Peerukkavit maqaasinartorujuupput. Tamatta qujutissaqarfigaagut. Nuannersorpassuarnik atugaqartinnikuugaatigut Aarnik. Muusaqarpoq qalipagaa. Masuniit. Imanna. Fra den anden side, uusaqqaq. Qanormaa akilersimaneravit? 40 kroner på billedet i 1955. Qorsø eqqaat. 40 kroner billedet og 12 kroner for rammen. Og det er Konebådsekspeditionen, akkarigaluara ujuaakku Hendriklu taamanikkut oqaluttaaq uiallarmata. Tassagooq Gustav Holmip ilisimasassarsioqatinilu Tunumut nunatta isuaniit uiallarmata asseq. Originalbillede. Konebådsekspeditionen. Aajuku ukiut 50 Islandimi. Qallunaat katikkatta tamaani sølvbryllup, Islandimi guldbryllup. Islandi nuannarigissi? Suu, nuanneq Island. Assut. Angalaartaqaagut Islandimi. Aatarisartut erinagittut. Tassami erinarsortaqaanga, jeg var også med i kor. Kostskolemiikkallarama ila ukiut tallimat. På grammofonplade immiuppaatigut Julen har bragt velsignet bud, og taava illuatungaani juleliturgien. Det er mange år siden, så. Okay. Så pattattartoq takanna klaver, tassa uanga klaveriutiga. Nuttungajortarlungalu. Qanersoriartarlungalu. Aamma qanersoriartarlunga. Ima kisimi qatituulerlugu killormut saatillugu paasivut uaniittussaagaluaq uaniititta. Aamma.